A ferioù mat da gaout. Alice e vez emzao prena trao da goulz an distaolioù. A vechou e kris talioù zo o frizioù just a raok an distaolioù. Evit gallet diskouez prizioù distaol varne met prizioù normal int e ingwerionne. Kemen a ken bihan ma tivis tud zo chomer ger a prena enlinen evit be a kap da gaverriar prizioù. Meus ket dispignet kant pem euro a dahugen ha espernet e meus 300 hugen. Un affaire eus a c'hentaoua, anterkant-dregant war trao krouerien. Ne ket te la, da gustum ve an diliad distol varne trao diverzet a c'houlzadou tremen a kozachou. Gwal blijout radin prena an distaolioù enlinen. Neus ket steudad ou tud o c'hortoz na dirag a logel ou gwiska, na dirag a c'hefioù. Me urz daou ven disavel en linen, hag ar ven na zigoe ket din gas an endro. Restaolet ebe da ac'han dit? Hutel, neus tra ebe diouz ma ment e touez kan diliad pilverzet.